Qeqertami inuuniarneq ulluni makkunani oqitsuinnaanngilaq. Qeqertamiilluni massakkut assorujorujuk inuttut attortissimaannarpoq qimmit. Sualummik pigisat toqorattut isigalugit assorsuaq avaangunarpoq attorteqqaarluni. Qeqertami qimmit 40 napparsimallutik toqusut ullut marluk matuma siorna oqaluttuaraarput. Ullulli marluk ingerlanerinnaani qimmit toqusut ikinnerpaamik 70-inngorput. 60-70 tungaanut qimmit toqoreersimasut qimmiaqqat ikattuugamik aamma. Kisitsisit taakku amerlinissaat ilimanarpa? Tassalu ilimanarpoq suu. Suli qimmiutillit nappartooqattaaramik taamannak. Massakkut ullumikkut aamma qassit tallimat toquppakka. Qimmit nappaataannut akiuussutissaaleqineq qimmit napparsimalernerannut peqqutaavoq. Qaasuitsummi Kommunia tamaat maanna qimminut akiuussutissaateqanngilaq. Akiuussutissat Ilulissani Skavimmiitinneqarsimammata taannalu Skavi ammarneqarsinnaasimanani. Akiuussutissaqannginneq qeqertami qimminut kingunerlorujussuarpoq. Tamanna napparsimagaangamik nilliasarput. Innaannarlutik nilliasarput. Tusarniittorujummut tassa taamaaligaangat oqarfigisarpaat toqqaartulaartoq. Tassa toqqaartoqillattarpakka tamaat. Qimmit nappaataat pakkersimaarniarneqaraluarpoq. Tamannali pigaluartoq qimmit toqusut ullormiit ullormut amerliartuinnavipput. Allagarsiinikuuvugut qimmit pituttaanngitsut tamarmik pituttorneqassasut, qimmiaqqallu ungaluunniit mattunneqassasut taavalu taamaalerpat toqorarneqassasut qimmit pituttaanngitsut tamaviisa. Qimmit nungussanngippata qanoq iliuuseqartoqartariaqartoq oqaatigineqarpoq. Neriuutigaarput qimmiutillit neriupput piaartumik ikiorserneqassasut nakorsaatissaat akiuussutissaat nungunnginnerani qimmit. Qimussersartut Kattuffianni siulittaasoq Mikkel Jeremiassen Skype-ikkut maannakkut Nungaatsiamut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Mikkeli, qimmerpassuit nappaammik toqquteqarput sulilu amerliartorlutik, killiffik illit kattuffiup tungaaniit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa pissutsit qeqertaq eqqarsaatigalugu erloqunarsigaluttuinnarnera taanna assut ajuusaarnarpoq. Siullermik oqaatigissavara tusagassiuuteqarnerup silarsuaatigut paatsoqatiginnikkut Saqqaq tassa Ilulissat Avannaani nunaqarfiup aappaa Saqqaq taanna qeqertap silataatuaaniittoq ilanngunneqaqattaarmat nappaalaffiusutut, taanna eqqunngilaq, maannamut qujanartumik, isaasalerlugu qujanartumik qeqertamiinnaagallartoq atuuttutut paasisinneqarpugut. Kisianni soorunami una qeqertamik pisoq assorsuaq nukillalaarnarpoq ugguuna, allaanngilaq nunaqarfinnguit taassuma qimuttunut qimmeerutivinnissaalu soorlu anguniarneqartoq pissutsit, isumaqarpunga massakkut iliuuseqartoqartariaqalersoq qimmit nungutai taakaniittut qanoq pinerpoq annaateriarneqarnissaanut, kommuni naalakkersuisut taakkua pikkorinnerusariaqarput aamma aalaniataarnerusariaqarput. Tassa ippassaq ilanngutassiami, imaluunniit ippassiami, qimmit akiuussutissaat Skavimi parnaarussimaneqarsimasut paasivarput. Pissarsiarineqarsimasinnaanngillanngooq, borgmesterip taamatut oqaatigaa tamanna akuerineqarsinnaava? Soorunami akuerineqarsinnaanngilaq, sullarlunneruvoq aamma ataqatigiinngissutsimik ersersitsineruvoq kommunit aamma nakorsaatalu aammalu naalakkersuisoqarfiup tassunga attuumassuteqartup ataqatigiinngitsiginerujussuanut imminermini oqaluttuartuinnarpoq. Isumaqarpunga taanna akuerineqarsinnaanngitsoq. Kisianni tassa taanna pisut utertissinnaanngilagut, kisianni massakkut qanoq iliuusissat tigussaasut eqqartortariaqalerpugut tamatta aamma oqartussaasuit tassalu kommuni taakkuupput siullerpaallutik pisussaaffeqartut inatsit malillugu. Taamaammat uumasut nakorsaat suliartornissaat utaqqinagu iliuuseqartariaqarput. Aap, tassa taanna kingulliullugu apeqqutiginiaraluarparput, massakkut pinasuartumik iliuuseqartoqassappat soorlu kattuffiup tungaani qanoq piumasaqarniarpisi? Tassa sukkanerpaamik taakkua qimmit annaanneqarsinnaasut taakkua, tassa taakkununnga isigut saatittariaqarpugut taakkua annaanneqartussatut, neriunaatillit taakkua, taakkununnga tapuutit akiuussutissat piaarnerpaamik qeqertamukaanneqartariaqarput. Taanna tassa paasivarput aap kapuutit Ilulissaneereerput, taamaallaat matut ammarneqarsinnaannginnerput, taanna qujanakujullugu kamaammernikuupput. Kisianni tassa Taakkua Ilulissaniittut Qeqertamukaanneqartariaqarput, ippassaq borgmesterip oqarnerani qinusimapput, ullumikkut naluarput qanoq sukkatigisumik Ilulissani tikissanersut. Kisianni pissutsit tassunga killitsinnut killalaarnartorujussuupput. Mikkel Jeremiassen, Niaqornani toqqaannaq Skype-ikkut attavigisinnaagakkit, qutsavigaatsigit. Nungatsiamik. Ja, Nungatsiamik utoqqatserpunga.